Matias, sesuai kami, ang agi pati ko kamu bisa tiba, sabo ke ang mau tahu. Korok suku ni ro. Song. Nin mulai teman Akong hatuo, sini cikonte program ni bisingo joining program butongo, o joining program wo since family 12 putar sini Tipra Motha wo BJP ni nanu party ni khai joining Afrika. Boro no kha ko purbai ব্যক্তিগত te Tipra Motha party ni lui kha kaham te lam sogo sini bobagrani Tiprasani odikani bagai je coba khai tongmani no boro go kha purjagoi hamjagoi boskango te go sini coba no kara khainani bagai tini boro go haine chungbai baksa ya presena hanai phaika hani bangun boro no bele bele kha